Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya pilih untuk bercakap dengan semua pelajar-pelajar saya dan siapa yang melihatnya dalam bahasa Malaysia. I spoke to you 2 days ago in English. Today I will use Malay. Tapi saya akan campur-campur lah. Ya. Sebelum ini, dalam one of my videos, saya telah the last one. Saya telah menceritakan yang saya telah menghasilkan satu buku, Kasih Allah Tidak Terduga. Jadi ada beberapa orang pelajar saya, ex-pelajar dan juga kawan minta buku tersebut. Tapi buat sekarang ni agaknya kena buat second edition lah kot sebab dah habis semua. Masa saya hasilkan buku tu, ya, inilah kuasa Allah. Sebab saya banyak kali cuba menulis. Seperti mana yang saya terangkan awal tu, saya selalu terfikir, ya ke ni? Boleh ke ni? Orang punya cerita boleh ke aku curi ke apa macam tu? Jadi, saya tidak menghasilkan sehingga saya pergi ke umrah. Dan di depan Kaabah, saya memang mohon pada Allah, bagilah saya hasilkan sebuah buku. Masya Allah, tabarakallah. Memang sampai hari ini saya hasilkan untuk sendiri, seorang diri, satu buku tu, Kasih Allah Tidak Terduga. Yalah dengan anak saya semua tu adalah sana sini. Ya. Tapi, bila saya fikir balik, 2 hari saya tidak datang live nak cakap dengan diorang. Bila saya fikir balik, doa saya depan Kaabah tu, dah makbul. Dan saya pun mohon satu buku. Tapi saya tak pernah terfikir yang saya akan datang ke YouTube. Never. Never in my mind that I will appear on YouTube. Never. Never. Because usia dah lanjut. And then anak-anak pun dah ada. And then anak cucu semua dah okey-okey. Jadi saya nak jaga suami je lah. Tapi apabila jadi PN ni, PN yang dahsyat ni, saya rasa terpanggil. Ya. Terpanggil untuk jadi pensyarah semula. Pensyarah lantikkan sendiri. Tanpa dibayar gaji. Tapi saya harap, ya, gaji yang saya dapat tu ialah kurnia dari Allah. Yang saya nak buat ni ialah untuk kebaikan semua. Ya. Jadi sebelum saya teruskan, saya nak minta maaf. Sebelum saya teruskan ni, kalau berlaku apa-apa kesalahan bila saya sampaikan, ya, keburukan tu dari saya, tapi yang baik yang mana nak sampaikan tu dari Allah. Memang sebelum saya mula, ya, saya selalu sujud pada Allah, kata bagilah aku buat sesuatu yang menyenangkan kau dan tidak melanggar perintah kau, sebab actually untuk menyampaikan sesuatu ni kita takut menyakiti orang. Dan menyakiti orang tu boleh membawa kita, boleh dibawa sampai akhirat. Subhanallah, saya tak mau bawa apa-apa hutang ke akhirat. Begitu juga pada semua yang listening now. Whatever you say, whatever comment you say to me, dan adalah bila saya baca tu komen-komen buruk terhadap saya maafkan. Sebab saya tak mau bawa semua ini bila saya balik ke sana. Dan saya harap siapa-siapa yang saya terkata atau kata apa-apa yang tersilap, saya mohon maaf. Baik. Saya, seperti mana saya kata tadi, tak sangka saya akan beri ceramah berkenaan PN ni. Ya. Sekarang saya dah daripada berlakunya langkah Sheraton, ya, saya mula sembahyang hajat, baca Yasin, dari langkah Sheraton sehingga sekarang. Tiap-tiap hari, mungkin selama ni 2 kali atau mungkinlah 1 atau 2 hari saya tertinggal. Ya. Ni bukan nak riak, tetapi just to tell you, kat mana lagi kita nak pergi? Kalau orang yang dah fikir memanglah mereka kaya, mereka ada banyak duit, mereka rompak duit,
Mereka ambil berbilion-bilion, tambah semalam bila saya dengar 30 juta nak bagi pada katak-katak ni, saya hairan. Kalau 30 juta nak bagi kat orang, berapa juta mereka ada kat diri mereka? Jadi, bolehkah kita lawan mereka? Tak boleh. Jadi kalau inilah yang Allah nak kita lalui, kita akan lalui. Tapi jangan buruk sangka pada Allah. Kita kena selalu baik sangka pada Allah. Sebab tu saya hari ni nak baca terjemahan Al-Isra. Sebab saya memang tiap-tiap kali satu waktu mesti saya baca surah Al-Isra ni. Sebab saya percaya tiap-tiap kesusahan ada kesenangan. Maksud dia di sini, bukankah kami telah melapangkan untukmu dadamu dan kami telah menghilangkan daripadamu bebanmu yang memberatkan punggungmu dan kami tinggikan bagimu sebutan namamu kerana sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Maka apabila kamu telah selesai dari sesuatu urusan, kerjakanlah dengan sungguh-sungguh urusan yang lain. Dan hanya pada Rabb-Mu lah hendak kamu berharap. Yang ini ialah ayat yang diturunkan pada Rasulullah. Ya. Semasa dia menunggu lama, ya, wahyu tak datang padanya, jadi turun Ad-Duha, lepas Ad-Duha diikuti dengan ayat ini. Jadi pada diri saya, ya, saya sangat yakin dengan ayat ini sebab saya nak sampaikan pada kamu semua, yakinlah pada kasih Allah. Ya. Tiap-tiap kesusahan akan datang kesenangan. Dan saya mohon, ya, kalau ada dalam pelajar-pelajar saya, kawan-kawan di sana, orang-orang luar di sana, kalau terasa susah sangat, sampai sekarang kita tengok, kita baca, kita tengok orang sampai sanggup berbunuh diri, jangan. Cubalah ingat ayat ini. Kalau baginya orang Islam, ayat ini. Tiap-tiap kali berlaku kesusahan, akan datang kesenangan. Kadang-kala kita kata bila, kemungkinan kesenangan tu akan datang di syurga. Syurga tu lebih lama, lebih kekal dari dunia ni. Jadi, saya bukan nak tazkirah yang panjang, tapi dalam proses ni, saya juga nak bercerita, hari ni saya nak buat macam qualitative approach. Ya. Saya telah beritahu pelajar-pelajar saya, slowly saya akan move into research method. Tapi sekarang saya nak kaitkan cerita PN dengan kita, manusia, ya. Apakah kena dengan kita sekarang dengan kerajaan PN? Kita melalui berbagai. Tiap-tiap orang melalui berbeza-beza. Ada yang hilang kerja, ada yang kurang pendapatan, ada yang lebih pendapatan, ada yang akan dapat berjuta-juta. Ya. Tapi satu je kita kena jawab. Apa pun yang kita lalui, tadi macam surah Al-Isra tu, kesudahannya percayalah pada Allah. Ya. Ini adalah perjalanan yang kita perlu ikut. Alright. So now, I want to tell you a story. Tadi saya cakap bahasa Malaysia, sekarang cakap bahasa Inggeris pula. I want to give you a story yang saya sendiri lalui. Jadi kalau pelajar-pelajar saya di sana yang telah ambil research method ni, this is a way of collecting data for qualitative design. Dan kita kena fahamlah bila kita kata reka bentuk kualitatif ni, ia detail. Ya. Cerita yang kecil tapi mesti ada detailnya. Ini balik kepada cerita kasih Allah tidak terduga. Memang saya yakin sangat kasih Allah tidak terduga. Seperti saya kata tadi, saya tak terduga saya akan bercakap dengan kamu semua seolah-olah saya di depan lecture hall. Alright. Pada tahun saya tak berapa ingat, sebelum COVID lah, ya, 19 berapa ya, nak pergi Australia tu, 3 tahun dululah kot, iaitu just a few months before COVID berlaku, rakan saya di sebuah college, di mana dulu saya penolong rektor, telah menelpon saya, ya, menelpon saya kata mereka sedang cari
rektor college tersebut. Dan dia memanglah, dia di antara orang yang mula-mula bersama dengan rektor yang mula telah memulakan college tersebut. Dan dia tahu siapa saya ni. Jadi dia suruh saya minta untuk menjadi rektor. Sekolah college Islam, orang perempuan nak jadi rektor, tahu-tahu je lah kan. Tapi saya nak cuba jugalah. Sebab masa saya saya buat umrah, ada seorang hamba Allah ni kata, dia kata kat saya tak ingat dia panggil saya siapa, satu hari you akan jadi leader. Masya Allah, tabarakallah. Angan-angan saya kot nyanyi lah kot nak jadi leader. Anyway, saya bagi kat dia application saya. Walaupun saya rasa, ya kan ni, tapi saya hantar juga. Saya hantar pada dia. Dalam proses saya menunggu tu, saya dah terdengar 3 orang minta. Tapi kononnya, inilah yang saya nak kaitkan dengan kita PN negara kita ni macam mana ya. Saya terdengar yang walaupun kita buat application tu, mereka dah ada orang mereka yang mereka nak ambil. Tapi yang 3 yang so far ada 3 orang. Saya, then seorang lagi dari college mana tak tahu, seorang lagi adalah orang dalam. Tapi orang dalam tu pun dia prefer saya dapat tempat tu lah. Anyway, 3 orang kita. Tapi dalam ceritanya, yang 3 ni is just apa orang kata face value. Yang dia nak ambil tu seorang, saya tak mau sebut lah dari mana ya. Tapi saya tak kisahlah. Pada saya, kalau tempat saya di sana, saya akan berada di sana. Sebab saya memang ingin sangat nak balik ke college tu. Sebab saya memang kenal college tu. Saya di antara timbalan yang telah menyediakan apa kita panggil kurikulum dan juga mendapat full akreditasi. Saya dengan pertolongan suami saya telah menyiapkan itu. Dan sampai masa saya minta nak hantar interview tu, mereka belum ada akreditasi pada pelajaran yang baru, walaupun ada tambahan-tambahan pada kursus yang lama. Jadi saya nak pergi situ bukan kerana apa? College Islam, tapi saya adalah seorang yang bengis sikit, sehingga kan budak-budak ni bahasa Inggeris sikit sangat. Tapi oleh kerana saya bercakap bahasa Inggeris, kalau nak cakap dengan saya, kena bahasa Inggeris. Tak boleh cakap bahasa lain. Jadi mereka menjadi fasih dalam bahasa Inggeris. Jadi pada saya, I'm helping my own people. So why not? Gajinya tak besar masa saya jadi penolong tu. Saya tak mau ceritalah yang apa-apa berlaku yang tak savvy-savvy ni, tak apalah. Yang tu cerita Allah tahu ya. Jadi saya pun hantar application, tak dapat reply lagi. Saya on the way dekat airport. Ya. On the way dekat airport nak pergi ke Australia sebab anak saya suruh saya pergi sana kerana dia pun nak dapat anak going to give birth to another baby. So saya on the way nak ke sana, saya terbaca dekat airport. Lagi 4 hari, saya punya interview di Pulau Pinang. Masya Allah, tabarakallah. Tiket dah beli semua. So we still went to Australia. Ya. Jadi kalau nak ikut kan, pergi nak duduk dengan anak cucu. Jadi saya beritahu anak saya akan balik untuk interview. Terperanjatlah dia orang sebab apa? Nak balik pun bukan nak balik seorang, nak balik dengan suami juga. So in other words, I went to Australia for 4 days. Saya balik semula untuk interview. Untuk nak jadi director ni. Walaupun kita dah tahu story ni. Dia orang dah ada candidate. Tapi yang 3 ni hanya namesake lah. Supaya ada candidate lain. Tapi pada saya beritahu suami saya, you never know. Ini kuasa Allah. Ya. Jadi kita pergilah. Panjang sikit tak? This time I'm giving you a story because kalau kualitatif dia kena panjang sikit lah. Jadi kalau you ada sana researcher yang kualitatif, kena sabarlah dengan cara saya bercakap ni ya. Okay. So bila saya balik pada interview, saya punya angkuhnya seorang manusia, saya beritahu suami saya, I don't like to send resumes to anybody. Because when they look at my resume, there's nothing much.
But I know when I go there, I can be a better person. I can convince them. Itu saya kata. Tengok takabulnya seorang manusia ya. So saya pergi. Bila saya pergi, just imagine ya, saya dah sampai di Australia. Lepas tu saya balik besok tu nak pergi interview. Bila sampai ke Sungai Buloh, terus saya pergi ke Penang the next morning. Dan pergi interview. Ya, kutiplah apa yang ada, just bawa pergi. Pada diri saya, that is the worst interview I have had, rasanya. Diri saya lah, saya nilai diri saya sendiri. Tapi sekarang, bila saya cakap dengan you that day, in English, and telling you about the book, Kasih Allah Tidak Terduga, and now I'm going to tell you about that book again, antara soalan, antara soalan yang ditanya, bukan soalan, antara reaksi yang saya beri, saya hanya bawa buku tu lah, sebab buku tu memang hasil saya sendiri, saya pun tunjuklah buku tu, kan. You see how kita ni seorang yang interviewee, yang duduk sana tu interviewers, mereka mestilah kan, mereka profesor, banyak buku, banyak semua kan. Jadi, macam-macam lah kan. Tapi yang sangat, bukan menyedihkan tau, terperanjat. Saya terperanjat. Bila saya bagi buku tu, ada sebabnya. Tapi bila saya tunjuk aja buku tu, dia terus kata kat saya, satu buku tu je lah kan. Subhanallah, saya nak kata apa lagi? Saya pun dah beritahu you hari tu, memang satu buku tu, saya kata ya. Jadi tak sempat saya nak terangkan the book and why I have come to kitab. Allah, saya tak sebut juga. Saya datang ke college ini untuk nak minta kerja. Nak menerangkan dari sekolah Inggeris, aliran Inggeris, mengajar dalam bahasa Inggeris, belajar di negeri Inggeris, all my degrees sampai PhD di United States. Tapi kesudahannya saya tidak menghasilkan buku Inggeris. Saya menghasilkan Kasih Allah Tidak Terduga. Just to tell them that my movement, perjalanan saya sejauh mana, and then kalaulah dapat saya membuka apa dia, kenapa semua ni, just to tell them naluri saya, kehendak saya memang di College Islam. Sebab College Islam itulah yang telah menukar saya. Dari rektor saya yang pertama. Dia menghantar saya nak pergi jumpa, bawa student pergi ke Johor sebab bapa dia meninggal. Takkanlah saya nak pergi dengan tak tutup, dengan hanya selendang, selendang macam orang UMNO pakai tu. Tapi that is the time when I went to Johor, I came back, I decided to change. So bagi saya, college tu was a meaningful place for me. Allah memberi pertukaran yang some of the lecturers kat sana memanglah tak ada PhD. Masa tu memang tak ada siapa yang ada PhD, hanya saya yang ada PhD. Tapi apa yang saya belajar dari mereka tu sangat-sangat valuable. Sehingga sekarang kalau saya ada, saya baca tafsir-tafsir ni, kalau saya tak tahu, tak faham, saya terus saja ada sahabat Allah yang dari sana yang saya sangat percaya, saya akan tanya dia terus online. And dia kalau ada yang dia tak boleh jawab, dia akan kata I'll check, and then dia akan. Jadi ini adalah satu perjalanan yang Allah bagi kat saya. Yang balik ke tajuk saya tadi, Kasih Allah Tidak Terduga. Tapi bila disergah macam tu oleh pengurusi tu, saya pun kata, iyalah. So what I'm trying to tell you today is, follow your route. Do the best you can. Jangan hina orang. Sekarang kita dihina oleh PM kita. Doa juga. Tekun. Buat apa yang kita kena buat pada Allah. Jujur. Ikhlas. Lebih-lebih. Kalau yang Islam tu buat sunat-sunat. Jangan tinggal sunat-sunat. Mohon pada Allah. Sebab keadaan kita sekarang, hanya Allah saja yang boleh tolong kita. Kalau orang boleh beli 30 juta satu manusia, dan boleh beli 9 orang beberapa juta, kita tak boleh buat apa. Kita tak boleh buat apa. Tapi Allah nampak. Allah nampak. Saya sebagai seorang pensyarah yang nearly 40 years mengajar, daripada sekolah sampai ke jadi pensyarah, saya tak ada banyak, tapi cukup. Alhamdulillah. So this is what I want to share to you in a qualitative way, in qualitative research,
trust yourself, trust Allah. Each one of us have our own journey. And you have to ask yourself, where do you want to go back finally? Ya, di mana kita nak, akhirnya kita nak ke mana? Itu yang kita perlu jawab. Jadi kita jangan, ya, kadang ni sekarang ada student saya dah tulis kat saya, doktor, go ahead. Doktor berani. It's not a matter of berani. Sebab dalam Al-Quran dah kata, yang engkau perlu takut ialah aku. Yang perlu sujud ialah pada aku. Yang makna pada Allah. Ya, tak ada, kita ni tidak ada orang lebih berkuasa dari Allah pada diri kita. Kita menangis, kita sedih, ya, kita geram. And most of you, those of you who have been my student, you know how strict I was and how dalam kelas macam mana, tapi di luar okey-okey boleh jadi kawan. So you know, so kalau benda macam ni berlaku, memang kalau nak ikut saya, I cannot tolerate. Tapi tiap-tiap malam kena tolerate. Jadi apa kita kena buat? Sujud masa tahajud. Mohon pada Allah. Betulkanlah Allah. Betulkan. Ada seorang sosok hamba Allah yang boleh membawa kita dekat lagi, yang telah membuat bank Islam exist, make bank Islam exist. Kita dah tukar sekolah-sekolah dari skirt pakai baju kurung semua. Orang ni lah, ya, sosok orang ni lah yang membawa sinar Islam. Bagilah peluang pada dia. Tapi orang tak nak bagi peluang pada dia, jadi siapa yang nak boleh bagi peluang pada dia? Allah. Jadi kita sujudlah pada Allah. Okay. Then I'm coming back. Saya kalau dengar desa ni, saya boleh melalu-lalu je. Macamnya dia kenal saya. Okay. So now, when that story, ya, when that story about the interview, jadi memanglah kalau saya tak cerita pun, you tahu saya tak dapat. Saya tak dapat, jadi orang yang kami kata akan dapat tu dapatlah. Tapi apa yang saya belajar? Masya Allah. Bila berlaku hari ni, ya, bila berlaku COVID, saya teringat. Saya beritahu suami saya, lah, ya Allah, luckily I did not get the job. Kalau tidak, saya akan ada di Penang. Ya, dan anak saya yang ni dekat kat sini. Dan saya tidak akan ke Australia. Kenapa? Lepas saya punya interview tu, saya terus balik ke Australia. Duduk sebulan dengan anak saya kat sana. Jadi kita pergi 4 hari duduk dengan anak cucu sana. Balik for the interview. Lepas tu pergi semula the next day. And stayed with them for 1 month. Sampailah hari ni tak dapat lagi dah nak berada dengan mereka. Jadi pada saya itulah kasih Allah. Kita tak dapat apa yang kita nak. Tapi kita dapat yang lebih elok. Saya kata kat suami, thank God we went to Australia and stayed with them for 1 month. Otherwise we won't be with them at all now. Now tak boleh pergi. Itulah saya nak katakan. Dari buku Kasih Allah Tidak Terduga, sampai hari ni saya fikirkan Kasih Allah Tidak Terduga. Ya. So, sekarang apa you tanya? Kan? So now some of you will ask, apa lagi? Apa lagi yang doktor nak cerita? Apa lagi yang Kak Siti nak cerita? Apa lagi yang makcik tu nak cerita? Untuk hari ni, dah cukup panjang saya rasa. Jadi untuk yang sekarang ni membuat qualitative research, ya, kalau you all rajin, especially my ex-student, hantarlah balik kat saya apa yang actually you learn from there. Ya. Jadi for me, what is the message I was giving you? Apa dia the moral of the story dari cerita saya? Ya. Now, nombor satu sekali saya nak ingatkan those people who are doing research, yang buat research method, yang telah sedang menulis, yang sedang graduate. Saya pun ada ramai dah student yang PhD semua tu. Memang yang Dr. Profesor Madia tu yang dah lama dari UPM. Tapi budak-budak dari pelajar-pelajar dari UNISEL pun dah ramai. Dah ada pun yang dapat PhD, yang masih buat PhD. Fikirlah. What do you gather from what I'm trying to say to you now? And then apakah kita perlu buat? Sebab kalau ingat the last message yang saya hantar dalam bahasa Inggeris, saya mohon pada semua yang dengar ni, do the best you can. Help the country in the way you know how. And I know in my classes,
ada 2-3 orang yang bukan yang in different political venues lah. Saya tahu. Dan ada juga 1-2 pelajar yang saya tak akan hantar saya punya link ni sebab saya tahu dia staunch pihak ni. Tapi mungkin you dapat lihat juga, whatever it is, do the best you can for the future of the country, tapi do the best you can for our future di akhirat. Bawalah mesej saya, iaitu kasih Allah tidak terduga. Allah telah menunjukkan pada kita, ya. Kalau tidak, kita tak kenal orang-orang politician ni. Kita tak kenal mereka boleh beli dengan 30 juta. Mereka boleh beli dengan 5 juta. Yang kita ni nak dapat 5,000 jadi pensyarah pun kita kerja siang malam, pagi petang. Betul tak? So you see, Allah nak tunjuk, walaupun kita nampak, I won't hide from you, I keep on, seperti mana saya kata, daripada Sheraton sampai sekarang, saya tak pernah tinggal doa dan solat hajat saya dan baca Yasin. Mendoakan supaya kesudahannya Desai akan menjadi Perdana Menteri. Diberi peluang menjadi Perdana Menteri bukan apa. Mudah-mudahan dia boleh bawa apa yang tertinggal dulu. Dan juga mudah-mudahan datanglah senyum lebar di atas muka anak-anaknya dan isterinya dan orang-orang yang menyokongnya. Itu je yang saya minta selalu. Dan kalau Allah pemudahkan dari sekarang, syukur alhamdulillah. Kalau Allah kata jalannya macam ni, syukur alhamdulillah. But I've learned a lot. I have learned a lot in this Sheraton move sampai sekarang. Kita boleh nampak sendiri siapa dia Melayu, siapa dia Islam. Di mana letak agama Islam? Di mana letak Melayu? Di mana letak raja-raja kita? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.